Bonjour, aujourd'hui on va expliquer le leçon étude de quelques instruments. Beaucoup d'instruments dans la vie courante utilisent des lentilles minces. La loupe et l'œil sont deux modèles de ces instruments. Elles diffèrent par leur fonction. Comment fonctionner ces deux instruments؟ يعني la loupe و l'œil عندهم différentes fonctions. يعني la loupe ماشي هي l'œil. يعني غادي نشوفوا le rôle ou bien le fonction ديال la loupe et le fonction ديال l'œil. Grand 1, la loupe, يعني en arabe المكبرة. Définition: La loupe est un instrument optique constitué de lentilles convergentes LC. Ça veut dire lentille convergente. LC, ça veut dire lentille convergente. À courte distance focale, quelques centimètres. Elle est utilisée pour voir les objets de petite taille. Donc, le rôle ديال la loupe, on utilise pour voir les objets de petite taille. يعني كنشوفوا بها الأشياء الصغيرة. Les objets de petite taille. وال propriétés ديال la loupe غادي نشوفوها ان شاء الله ملي غنبغيو ندخلو ال partie ديال construction géométrique de l'image. يعني شفنا الدرس اللي قبل، يعني des cas pour obtenir des images ديال des objets. يعني كنشوفو كيفاش نلقاو واحد l'image ديال واحد l'objet، وشفنا des cas. يعني بالنسبه la loupe راه غا داخله في واحد ال cas شفناها اللي هي غنشوفو l'exemple عندنا باش غادي نفهمو اكثر ونشوفو اشنو cas. Construction géométrique de l'image. Activité. Soit un objet AB de taille 1 cm. Donc la hauteur ديال AB égale 1 cm. On utilise une loupe lentille de distance focale F égale OF' égale 2,5 cm. Donc, la distance focale petit f égale 2,5 cm. Et placer la loupe à une distance OA égale 1 cm. Donc, la distance بين le centre optique O et le point A égale 1 cm. Donc, من خلال les données اللي عندي في l'exercice, on observe que OA inférieur à F ou bien F supérieur à OA. Donc, le cas اللي شفناها ديال F supérieur à OA ou bien OA inférieur à F par rapport à l'objet. Question 1. Construire l'image de l'objet AB donnée par la loupe. Donc, غادي نلقاو l'image, غنشوفوا l'image ديال l'objet AB donnée par la loupe. Deuxième question. Quelles sont les caractéristiques de l'image donnée par cette loupe؟ Sur la réponse. Construction géométrique de l'image obtenue par la loupe. عندنا هنايا في ال dessin، يعني في هاد ال schéma، عندنا واحد lentille convergente. La lentille convergente راه هي la loupe. عندنا هنا centre optique، عندنا من O حتى A égale 1 سنتيمتر. من O حتى A عندنا 1 سنتيمتر، و la hauteur ديال AB égale 1 سنتيمتر، وعندي من O حتى F prime égale 2,5 سنتيمتر. يعني la distance من O حتى F prime égale O حتى F. يعني عندنا OF supérieur à OA، يعني F كبر من OA ou bien OA inférieur à F. F راه غتكون في هاد ال point تاش égale 2,5 سنتيمتر. بغينا نلقاو l'image ديال AB. Premier rayon incident parallèle مع l'axe optique، ها هو premier rayon parallèle مع l'axe optique وكيدخل lentille convergente، وخصو يدوز ليا مناش؟ من ال foyer image. ها parallèle qui entre lentille convergente qui passe au foyer image F'. Deuxième rayon incident passe au centre optique et n'est pas dévié. ها هو داز من ال point P وداز من ال centre optique O و n'est pas dévié. باش غادي نلقاو l'image، يعني غنديرو des hachures هنايا، ها هما des traits كملناهم هنايا. وكملنا هاد ال rayon هنا، غيعطينا واحد ال point. هنايا لقينا l'image ديال l'objet AB، l'image ديال l'objet AB هاي A prime B prime. غندوزو deuxième question، la réponse ديالو: on obtient une image A prime B prime. يعني غنشوفو les caractéristiques ديال هاد l'image. Virtuelle. علاش قلنا virtuelle؟ حيت جات من وراء اش؟ L'objet AB. Droite et agrandie par rapport à l'objet AB. Virtuelle يعني وهمية، droite قائمة غير مقلوبة، agrandie يعني مكبرة. يعني إلا درنا comparaison بين l'objet و l'image، غنلقاو بأن l'objet هنا، l'objet أصغر من l'image، يعني l'image كبر من l'objet AB. هذاك الشيء اش كنستعملو la loupe. يعني la loupe اش كدير؟ كتكبر ليا الصوره، كتكبر ليا داك l'objet اللي كان صغير. Conclusion, quand la loupe se trouve à une distance inférieure à sa distance focale، هادشي شفنا، يعني من O حتى A، عندنا من O حتى A مع من O حتى A مع F، يعني OA صغر من OF. L'image A', B' s'observe directement en plaçant l'œil derrière la loupe. يعني كنشوفو l'image une fois ملي كنديرو العين ديالنا derrière ديال la loupe، يعني كنديرو la loupe derrière ديالها l'œil باش نشوفو هذاك l'objet. Elle est droite, virtuelle et agrandie. يعني هادو les caractéristiques ديالاش؟ ديال l'image qu'on obtient، يعني à partir من لقيناهم بواسطة la loupe: droite, virtuelle, agrandie. C'est le fonctionnement de la loupe. هذا هو le rôle ديال la loupe. La loupe، ال rôle ديالها كت agrandir ليا اش؟ Les objets اللي كيكونوا petits كيوليو grands باش يمكن ليا نشوف. Grandeur l'œil. 2. 1. Description de l'œil. L'œil est un récepteur sensible aux rayons lumineux. Déjà شفنا هادو بالنسبة درس اللي قبل، بأن l'œil يعني les récepteurs ديال la lumière. L'œil est un récepteur sensible aux rayons lumineux. Il est constitué essentiellement de، يعني غنشوفو les composantes مناش تتكون l'œil. عندنا هنا cornée، iris، pupille، humeur aqueuse يعني منطقة مائية، cristalline. Cristalline هي اللي كتجوي تدير le rôle ديالاش؟ Lentille convergente cristalline. عندنا rétine يعني الشبكية، humeur vitrée يعني منطقة زجاجية، و nerf optique عصب بصري. غنشوفو le rôle ديال chaque partie من هادو اللي شفنا. La pupille permet de faire entrer la lumière dans l'œil. يعني la pupille هي اللي كتخلي ليا يدوزو دوك لي الضوء، كيسمح لي باش يمرر الضوء للعين. Le cristalline، يعني ال cristalline joue le rôle ديال lentille convergente. يعني داكشي قلنا، cristalline كي joue le rôle ديال lentille convergente. يعني هذا اللي بال jaune هو ال cristalline، la forme ديالو بحال الشكل ديالاش؟ ديال lentille convergente. Elle change sa forme selon la vision des objets. كيتشونجا على حسب الشوفه ديالاش؟ ديال الاشياء اللي كنشوفوها. La rétine، يعني la rétine الشبكيه، joue le rôle de l'écran. L'image se forme à la rétine. يعني l'image، اي image كنشوفوها كترسم ليا فاش؟ في la rétine. Le nerf optique permet d'envoyer le message au cerveau qui remet l'image à l'endroit. يعني هذا هو الدور ديال العصب البصري. هنا عندنا القزحية، يعني هي ديال القزحية ال iris، والبؤبؤ ال pupille والبؤبؤ، القرنية، وعندنا الجسم الزجاجي يعني المنطقة الزجاجية، وعندنا الشبكية هي la rétine، والعصب البصري، والبلورية. البلورية هي اشنو هي؟ هي ال cristalline. هنايا d'autres images ديال l'œil و les composantes: l'iris، pupille، cristalline، cornée. Humeur aqueuse, humeur vitrée, ou rétine, ou nerf optique. هنا نشوفو deux يعني quelques défauts de l'œil. يعني كما كنعرفو كاين اللي عندهم مشكل ديالاش؟ ديال النظر، يعني عندهم مشاكل ديال النظر. L'œil normal est l'œil que ce soit l'objet de lointain ou de près. Son image est formée sur la rétine. يعني l'image كترسم لنا فاش؟ La rétine، يعني الشبكية. Mais l'œil connaît certains défauts à cause de l'âge et autres facteurs. يعني كاين بسبب يعني كبر السن يعني اسباب اخرى ممكن كنلقاو مشكل ديالاش؟ ديال البصر. غنشوفوا المشكل الاول هو la myopie. يعني la myopie يعني قصر البصر، اللي عندهم مشكل ديال قصر البصر. هنا la vision de l'objet lointain est floue. يعني قصر البصر هما اللي كيشوفوش البعد، ما كيشوفوش البعد، البعد كيبان لهم l'image كتبان لهم floue، يعني غير واضحه. Par contre celle de l'objet de près، يعني الاشياء القريبه. قصر البصر يعني كيشوفوا القرب ولكن البعد ما كيبانش لهم. Est nette، يعني الاشياء البعيدة كتبان واضحه، mais الاشياء القريبة كتبان واضحه، mais الاشياء البعيدة كتبان لهم غير واضحه، يعني ما عندهم مشكل ديال البعد، ما كيشوفوش البعد. On dit la myopie, c'est-à-dire l'image de l'objet est formée devant la rétine. يعني علاش المشكل؟ اشنو المشكل؟ يعني l'image كتكون قبل من la rétine، يعني l'image كترسم قبل من la rétine. وباش غادي نصحو البصر هادو اللي عندهم la myopie، كنديرو واحد lentille كتسمى lentille divergente. Pour régler ce défaut, on utilise une lentille divergente. غنشوفو هنا الشكل باش نفهم. L'image se forme avant la rétine. هادو بالنسبة la myopie. La myopie l'image كترسم لنا يعني avant la rétine، قبل من la rétine، قبل من الشبكية هنايا كترسم ليا l'image. يعني باش غن corriger هاد défaut, on utilise lentille divergente. يعني كنشوفو les lunettes, on utilise واحد lentille، وهاديك lentille بالنسبة لموالين ال myopie on utilise lentille divergente. يعني يغيروها هما incidente، كيدخلو هنا lentille divergente. وقلنا lentille، rôle ديال lentille divergente هي qui diverge les rayons incidents. هنايا عندي cristalline، يعني ال rôle ديالها هي lentille convergente باش كيترسم ليا l'image فاش؟ في la rétine. يعني la rétine قلنا ال rôle ديالها هي الشبكة أو الشبكية، هنا فين كترسم ليا l'image. شوفوا d'autres dessins باش نفهمو أكثر. هاهما les rayons incidents، هنايا عندنا cristalline، هاهما les rayons كترسم l'image هنايا وكيعاود يتشتت البصر. يعني خص normalement، ال normal ان هاد l'image ترسم ليا هنايا في la rétine. باش غترسم ليا هنا كان on utilise les lunettes وفيهم lentille اش؟ Divergente، باش كتلاقى مع ال cristalline وكترسم ليا l'image فاش؟ في la rétine. يعني ها هي lentille divergente qui diverge les rayons، عاد كتلقى lentille convergente هي ال cristalline وكترسم ليا l'image فاش؟ في la rétine. شوفوا هنايا l'hypermétropie، يعني طول البصر، مالين طول البصر. La vision de l'objet de près est floue، يعني القرب كيبان لهم غير واضح. Par contre الاشياء البعيدة كيشوفوها بشكل واضح. يعني بحال كنتي جالس مثلا في القسم، طابلو، راه ممكن تشوف، الا كنتي جالس الاخر في الطاوله، يعني راه ممكن تشوف l'image مزيان، mais الا قربتي ليك الطاولة القداميه ميمكنش لك تشوف هذاك الشيء اللي مكتوب مزيان، كيبان لك هذاك الشيء flou. يعني on appelle هذا l'hypermétropie، يعني طول البصر. La vision de l'objet de près est floue، يعني القرب كيبان لهم غير واضح. Par contre celle de l'objet lointain est nette، كيبان لهم واضح، c'est-à-dire l'image de l'objet est formée derrière la rétine. يعني هذا المشكل ديالاش؟ ان l'image كترسم لنا من وراء la rétine، من وراء la rétine هذا كترسم ليا l'image خلف الشبكيه. Pour régler ce défaut, on utilise une lentille convergente. يعني باش نصححو هذا المشكل on utilise lentille convergente. شوفوا معايا هنا الشكل، يعني ها هما les rayons incidents كيلقاو ليا cristalline، وهنا les rayons باش كيعطيوني l'image كيعطيوني اش؟ Derrière. ديال la rétine. باش تعطيني l'image هنايا في la rétine on utilise lentille. شوفوا هنايا ال dessin باش نفهمو اكثر. عندنا هنا les rayons incidents، وهنا عندنا cristallin، les rayons كيترسم ليا هنايا باش عطيني l'image يعني derrière ديال la rétine. هنايا باش غنصحو هاد المشكل كنديرو lentille convergente باش ترسم ليا l'image في la rétine. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الدرس، وما تنساوش ديروا معكم abonner وتبارطاجيو هاد الدرس.